Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Sasalpantaya ku king Dios, Ibpang mayupayang tutu, linalang king banua't yatu, at kang Jesucristo, Anak nang bugtung a Ginu tamu. Pengagli king upaya ning Banal a Espiritu, mibait kang Santa Mariang Birhen, linasa lalam nang upayang Poncio Pilato, mipaku king krus, mete at mikutkut, tinipa ya karing mete. King katlung aldo sinubli yang mebie, pepaitas ya banua, makalukluk wanan ning Dios, Ibpang mayupayang tutu. Ibat karin magbalik ya naman keti, ban mukum karing mabie ampon mengamate. Sasalpantaya ku king Banal a Espiritu, king Santa Iglesia Katolika, king pamisamak ding santo, king pangapatawad da ring kasalanan, king pangasubli dang mie ring mete, at king bie alang angga. Amen. Ibpa mi, atsu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo ibie mu kekami king aldo ngeni, ampon ipatawad mu kekami ding sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami, manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, ampon king Anak, ampon king Banal a Espiritu. Antimo ing sadya rang ligaya, ibat king kamumulan, ngeni at kapilan man, mangga man king alang angga. Misterios ning ligaya. Ing mumunang misteryo ning ligaya, ing pangasubli nang mebie ning Ginu. Ibpa mi, atsu ka banua, misamban ya ing lagyu mu. Datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo ibie mu kekami king aldo ngeni. Ampon ipatawad mu kekami ding sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami, manga e mu ke paisaul king tuksu, ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, ampon king Anak, ampon king Banal a Espiritu. Antimo ing sadya rang ligaya, ibat king kamumulan, ngeni't kapilan man, mangga man king alang angga. O Jesus ko, patawaran mo ring kasalanan mi, iligtas mu kami king api ning infierno, yuli mo king ligaya banua ring sablang kaladua, lalung-lalu na retang mangailangan king kekang pakalulu. Virgen de los Remedios, Indu ning Kapaldanan. Check, check. Panalangin mu kami. San Jose. Check, check. Panalangin mu kami. San Rafael Arcangel. Panalangin mu kami. San Roque. Check, check. Panalangin mu kami. San Lorenzo Ruiz. Panalangin mu kami. One, two, check, check. San Pedro Calungsod. Panalangin mu kami. Aligan ming Jesus, ing mayap a pastul. Pakaluluan mu kami. Ing kaduang misteryo ning ligaya, ing pamaitas na banua ning Ginu. Ibpa mi, atsu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni. Ampon ipatawad mu kekami ding sala mi keka, anting pamamatawad mi karing mikasala kekami. E mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Ligaya, Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, at king Anak, at king Banal a Espiritu Santo. Antimo ing sadya rang ligaya, ibat king kamumulan, ngeni at kapilan man, mangga man king alang angga. Yanasa. O Jesus ko, patawaran mo ring kasalanan mi, iligtas mu kami king api ning infierno, yuli mo ligaya banua ring sablang kaladua, lalung-lalu na retang mangailangan king kekang pakalulu. Virgen de los Remedios, Indu ning Kapaldanan. Panalangin mu kami. San Jose. Panalangin mu kami. San Rafael Arcangel. Panalangin mu kami. San Roque. Panalangin mu kami. San Lorenzo Ruiz. Panalangin mu kami. San Pedro Calungsod. Panalangin mu kami. Aligan ming Jesus, ing mayap a pastul. Pakaluluan mu kami. Ing katlung misteryo ning ligaya, ing pamanipa ning Banal a Espiritu. Ibpa mi, atsu ka banua, misamban ya ing lagyu mu. Datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo ibie mu kekami, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami, manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atsu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atsu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atsu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atsu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atsu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atsu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atsu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atsu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atsu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atsu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, ampon king Anak, ampon king Banal a Espiritu. Antimo ing sadya rang ligaya, ibat king kamumulan, ngeni kapilan man, mangga man king alang angga. Amen. O Jesus ko, patawaran mo ring kasalanan mi, iligtas mu kami king api ning infierno, yuli mo ligaya banua ring sablang kaladua, lalung-lalu na retang mangailangan king kekang pakalulu. Virgen de los Remedios, Indu ning Kapaldanan. Pakaluluan mu kami. San Jose. Panalangin mu kami. San Rafael Arcangel. Panalangin mu kami. San Roque. Panalangin mu kami. San Lorenzo Ruiz. Panalangin mu kami. San Pedro Calungsod. Panalangin mu kami. Aligan ming Jesus, ing mayap a pastul. Pakaluluan mu kami. Ing kapat a misteryo ning ligaya, ing pangauli na banua ning Birhen Maria, kaladua ampon katawan. Ibpa mi, atsu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni. Ampon ipatawad mu kekami ding sala mi keka, anting pamamatawad mi karing mikasala kekami. E mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Ligaya. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, at king Anak, at king Banal mangailangan king kekang pakalulu. Virgen de los Remedios, Indu ning Kapaldanan. Panalangin mu kami. San Jose. Panalangin mu kami. San Rafael Arcangel. Panalangin mu kami. San Roque. Panalangin mu kami. San Lorenzo Ruiz. Panalangin mu kami. San Pedro Calungsod. Panalangin mu kami. Aligan ming Jesus, ing mayap a pastul. Pakaluluan mu kami. Ing kalimang misteryo ning ligaya, ing pangkorona na banua ning Virgen Maria. Ibpa mi atsu ka banua, misamban ing lagyu mu. Datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni. Ampon ipatawad mu kekami ding sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami. E mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Ligaya king Ibpa, ampon king Anak, ampon king Banal a Espiritu. Antimo ing sadya rang ligaya, ibat king kamumulan, ngeni at kapilan man, mangga man king alang angga. Amen. O Jesus ko, patawaran mo ring kasalanan mi, iligtas mu kami king api ning infierno, yuli mu ligaya banua ring sablang kaladua, lalung-lalu na retang mangailangan king kekang pakalulu. Virgen de los Remedios, Indu ning Kapaldanan. Panalangin mu kami. San Jose. Panalangin mu kami. San Rafael Arcangel. Panalangin mu kami. San Roque. Panalangin mu kami. San Lorenzo Ruiz. Panalangin mu kami. San Pedro Calungsod. Panalangin mu kami. Aligan ming Jesus, ing mayap a pastul. Pakaluluan mu kami. Bapu Reyna, Indung mapamakalulu, bie mu ampon yumu mangapanaligan mi. Bapu Reyna, ika ing ausan mi, ikaming pepalakuan a anak nang Eva, ika ing pangisnawanan ming malalam. Daralung ke mangatatangis keni king kakarinan ning lua, nga mu na wari, o patulunan mi, balikdan mu kami karing mata mung mapamakalulu, ampo nung mapupus na ing pangalako mi keti sulip, ipakit me kekami i Jesus a bunga nang masampat ning atian mu. O malugud, o mapamakalulu, o Santa Mariang Virgen a mayumu, ipanalangin mu kami, o Santang Indu ning Dios. Ba ming apaintuliran at nabangnan ing pengaku nang Jesucristong Ginu mi. Manalangin tamu. O Dios ming malugud, ampat king bugtung mung Anak, king bie na, kamatayan at pangasubling mebie, pekyabutan nang mipagkalam kekami ing ablas ning bie alang angga. Daptan mu sa pu uli ning pamigaganaka mi karing misterios ning kasantu-santusan a Rosario ning Virgen Maria. Atuldan ming kalamnan da, lain ming akamtan ing pangaku ra, king uli na mu ning Jesucristong Ginu mi. Amen. King lagyu ning Ibpa, siklaud ta pu para king Oratio Imperata. Oratio Imperata labat king COVID-19. O mapamakalulu ampon mapagmalasakit a Ibpa mi, aminan mi la ring kasalanan mi, at mapakumbaba kaming lalapit keka, ban manakit kapatawaran ampon bie. Lalapit kami keka kaniting masipit a pamangailangan mi, aduan mi keka ing kambilan at ingatan mu kami laban king COVID-19, a migdalang dakal a kasakitan kekami, at mekamate na karing dakal a tau. Aduan mi ngeni keka ing balikdan mu kaming mitmung lugud, at yatyat me kekami ing makaulu mung gamat, ing takut mi king sakit at kamatayan, alilan mung kapanayan, pasiknangan mu ing kasalpantayanan mi, at palusukan mu ing masabal mi king metung at metung. Ipanalangin mi, antabayanan mu la ring taung mitutukan manintun panulu para kaniting makayawang sakit at mampat king pangakalat na. Bendisyunan mu ing sablang pamagkapilit mi, ban mapupus na iting pandemya king bansa mi. Ipanalangin mi la ring sablang lilingap karing misalunan, ban makasuyu la karing masakit kambe ning beluan at masabal. Pagkalaman mu lang kabulasan ing kaisipan at katawan, pasiknangan mu ing pamagtagulaling da ding sarili ra king pamaglingap karing masakit, e mu la paburen miyayawa kaniting sakit. Ipanalangin mi la retang miyawa na, kumayap na la sanang malalagwa. Ingatan mu la retang lilingap karela. Pagkalaman mu lang alang anggang kapaynawan detang meyangu na bie. Pagkalam mu kekami ing grasya mu kareting masakit a panaun, ban mag-obra kaming miyabe-yabe para king ikakayap ding sabla, at ban makasaup kami karetang mangailangan at pakakalulu. Mananu na sana pauli ning masabal at pamagmalasakit mi para king metung at metung, mikabyus kaming alang kasasagkulan kaniting krisis. Layun tayran na kami king pamagbayung lub at kabanalan. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Lalam na pu ning kayampunan mu, magsakdal kaming magkanlung, o kabanal-banalan a Indu ning Dios. E mu sana ipasawili ing aklis mi keka king kagulangan mi, nune bagkus mu kaming ikabus king sablang panganib, o maligaya at kanwanan a Birhen. Birhen de los Remedios, Indu ning Kapaldanan. Panalangin mu kami. San Jose. Panalangin mu kami. San Rafael Arcangel. Panalangin mu kami. San Roque. Panalangin mu kami. San Lorenzo Ruiz. Panalangin mu kami. San Pedro Calungsod. Panalangin mu kami. King Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu Santo. Amen. Kapanyausan para karing kakasal. Kekatamu la pung yabe karing kekatang pamanalangin ding magsadyang tanggap king sakramento ning matrimonyo. Mister Jericho Manuel, a manuknangan San Agustin, City of San Fernando, Pampanga, at Miss Angelica Velez, a manuknangan Bulaon Resettlement, City of San Fernando, Pampanga, makasadya lang kasal keng June 23, 2022, a maganap king repository o Virgen de los Remedios, Arzobispado de Pampanga, San Jose, City of San Fernando, Pampanga. Nung ninuman pu kekatamu ing ating balung nanumang bage o pamikatagun a malyaring maging sumbagal king kasal da ring mesambit la, sukat tamu pung agad ipabalu king kura paroko o king opisina ning parokya. Kaniti pung banal a Eukaristia, yabe tala king panalangin tamu ing kapasalamatan ning balayan ning Mayap a Pastul, lalung-lalu na ing kapasalamatan da ri Sita Celis, Erwin Dizon, Mister and Missus Rodolfo D. Macali, Gloria Matic, Piña Mercado Zambal, Delfina Mercado Año Nuevo, Trinidad Mercado Regala, Agnes Regala, Monet Mercado, Mister and Missus Salvador Patdu, Josephine Patdu Villarino, Missus Corazon Nicdao, Dolly Canda, Lourdes Escoto, Nelson Drugstore, Cherry Gamboa, Mister and Missus Renato David, Remigio Soto, Peter Pan Funeral Parlor and Bicycle Shop, Eduardo and Frida Gomez, Mister and Missus Romerico Dizon, Mamerto and Sinya Dizon, Missus Estela Dungca, Rolando and Emily Narne, Arnold and Dioscora Luge, Alfeo and Antoinette Dungca, Nicomedes and Josel Dungca, Herbert and Arcel Dungca, Eliezer and Jocelyn Dungca, Missus Virginia Luge, Mister and Missus Antonio Borlat, Order of the Ultimatum Amorem, Mister and Missus Elena Villafuerte, Maria Teresa Angeles, Rico Rublico, Enrico and Elisa Morales, Ryan and Jesma Banting, Jane Maun, at Mister and Missus Abelardo Canlas king karelang 48th wedding anniversary, kambe ding karelang pamilya. Ing special intention nang Encarnacion Bernardo, Mister and Missus Jesse Salak, Maria Manalo, Alicia Samia, Romelin at Rachel Gomez, Mayor and Missus Eduardo Dimandatu, Miss Ria Cruz, Nida Silvano, Nestor and Delita Basilio, Jonathan and Jel David, and Janet Kakayuran. Ing birthday blessing nang Adelina Bata king kayang 60th birthday, John Gabriel Nakpil, Jason Bautista, Lolita Santiago, Daisy Angeles, at Rose Zapata. Ing safe travel nang Evelia Ocampo and family. Ing complete healing nang Francisca Lampa. Ing alang anggang kapaynawan ding kaladua, lalung-lalu na di Senen, king kayang third death anniversary, Hermogenes, Gloria, Reverend Father Ferdinand Gopez, Reverend Father Marcelino Miranda, Manuel Senior, Milagros, Ruben, Arturo Senior, Marisa, Asuncion, Dionisia, Isabelita, Derek, Jerry, Gregorio Junior, Leonor, Noli Senior, Edwin, Raimundo, Lourdes, Romeo, Tatang Mau, Eduardo, Gregorio, Victoria, Romeo, Ernesto, Julia, Jerry, Francisco, Alvin, Nicolasa, Teresita, Susan, Zenaida, Aguinaldo, Rogelio, Amalia, Venus, Clarice, Shane, Serafin, Epifania, Ancholele, Flor de Lis, Virginia, Trifina, Daniel, Ben, Alicia, Domingo Junior, Manuel Senior, Alfonso, Diosdada, Ria, Villamor, Juan, Aurelia, Matilde, Rodolfo, Juanita, Segundina, Javier, at ding maldang kaladua king purgatorio. Ing pung manimuna king banal a Eukaristia, ya pin ing direktor ning Domus Pastorum, i Reverend Father Marvin Sinlao. Pagmasusyan taya pu ngeni ing solemnidad ning Santisima Trinidad. Mitipun anting metung a pamilya, pasalamat king Santisima Trinidad, makiabe ta pu king dalit a pamuklat. Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Ing grasya ning Ginu tang Jesucristo, ing lugud ning Dios, at ing pamakiagum ning Banal a Espiritu, manatili kekayu ngan. At keka antimurin. Ing Dios gewa na katamung anak na, kapatad nang Jesucristo, at ing Espiritu, dinan na katamung kamalayan kaniting relasyun. Pekibatan ta na iting maulang lugud ning Dios. King mitmung katahimikan, isipan ta la ring kekatamung kasalanan at anyawaran ing kapatawaran na ning Ginu. Ginung Jesus, pepakit mu kekami ing lugud ning Ibpa, at balu ming liguran na kami, bayu mi ya pa malyaring luguran. Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Jesucristo, alang makapakit kekaming migit maragul a lugud kesa keka, a tinanggap king kamatayan alang-alang kekami, ban arinan mu keng bie. Cristo, pakalulu. Cristo, pakalulu. Ginung Jesus, ika at ing Ibpa, tigtug ye kekami ing Espiritu, ban bukluran neng miyabe-yabe ing balayan ning Dios king metung a lugud. Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Ginung Dios, bustan mung ing mapamakalulu mung lugud, ilako no ring kasalanan mi, at ipayabut nang apakibatan mi ing mapibabata mung ganaka. Tairan mu ke sana papunta king bie alang angga. Amen. Manalangin tamu. Pupurian da ka, O Dios, Ibpang lubus mayupaya, Kristong Ginu at Talapagligtas, Espiritu ning lugud. Bubulalag mu ing keka sarili king kabubusalan ning kekeng pangatau. Agyagan mu keng makirake king kekang bie at lugud. Metung a Dios, atlung persona, manatili ka sana king balayan a miyubug king kekang wangis, malapit king yatu a pagdala nang bie ning keka lugud. Iti aduan mi, Ibpa, Anak, at Banal Espiritu, metung a Dios, tutu at mabibie, manggaman king alang angga. Amen. Pamamasang ibat king libru ning Kasabian. Makanyan ing sasabian ning kabiasnan ning Ginu. Ing Ginu lelangan na ku kanitang kamumulan a miladlad ing keyang paksa, bayu pa migmula ing dapat na kanitang minuna. Ibat king alang angga mitatag na ku, king kamumulan bayu ya pa migmula ing yatu. Ala pang kalalaman inyang mibait ku, ala pang batis a misisibul danum. Bayu la mipilmi king lugal da ring bunduk, bayu la miyubug ding bunduk-bundukan, misapuak na ku. Bayu ne pagewa ing labuad kambe ring marangle na, o ring mumunang puling king alikabuk ning yatu. Inyang pekatigit ne ing suklub king babo, atin na ku karin. Inyang dininan nang angganan a mabilug ing malalam a danuman. Inyang pekakapal na ing lulam ning banua. Inyang pepalto no ring sibul king kalalaman. At dininan neng angganan ing dayat malat, ban ing danum e lalagpas king pasigan. Kanitang binili ne ing pundasyun ning yatu, at ikusiping na, kawangis ning masikan a talapagobra. Pamatulan ke aldo-aldo, mamialungan alang tuknang king arapan na, at mamialungan numan karin inyang ayari na ne ing yatu. Matutula kung makiabe karing anak da ring tau. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Dalit a pakibat. O Ginu a kekaming Dios, sakdal ya kamalan ing lagyu mu king mabilug a yatu. O Ginu a kekaming Dios, sakdal ya kamalan ing lagyu mu king mabilug a yatu. Neng ing banua pagumasdan ke, ing banuang gewa ra ding taliri mu. Ding bulan at batuin karin binili mu. Nanu ing tau, bat keka yang gaganakan? Nanu ya pin ing tau, bat keka yang pagmalasakitan? O Ginu a kekaming Dios, sakdal ya kamalan ing lagyu mu king mabilug a yatu. Makanyan man, lelangan meng alus kapante mu, pitunganan meng kamalan ampon ligaya. Keya mu penibala ing sablang dapat mu, lalam nang upaya, pepasakup mu ing sabla-sabla. O Ginu a kekaming Dios, sakdal ya kamalan ing lagyu mu king mabilug a yatu. Ding tupa at baka, pati animal a mangalyap, ayup a tasan king danuman, at ing sablang kakawe king kadayat malatan. O Ginu a kekaming Dios, sakdal ya kamalan ing lagyu mu king mabilug a yatu. Pamamasang ibat king sulat nang San Pablo karing tau Roma. Ngeni itamu milapit tana king Dios, king kapamilatan ning kasalpantayanan. Metanggap tamu king Dios king kapamilatan ning Ginu tang Jesucristo. King kapamilatan ning kasalpantayanan tamu, peparas nang Jesus kekatamu iting grasyang kakamtan tamu ngeni kasalukuyan. Ikakatula tamu, uli nita, ing kapanayan atyu kekatamu. Kapanayan king pangarayakanan tamu king ligaya ning Dios. Dapot, aliwa mu iti ing malyari tang ikatula. Malyari tala namang ikatula ring kekatamung kasakitan. Ding kasakitan a reti, balu tamu, mamunga lang kapibabatan. At ing kapibabatan, mamungang pamagparati. Ing pamagparati, magdalang kapanayan, at iti namang kapanayan, e makabigu kekatamu, Uling ing Dios, tigtugnan na ing keyang lugud karing pusu tamu, king kapamilatan ning Banal a Espiritu, a pagkalub na ning Dios kekatamu. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Parangalan taya pu ing mayap a balita. Ligaya king Ibpa, at king Anak, at king Banal a Espiritu, ing Dios ning kasalukuyan, ning milabas, at ning paintungul. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Pamipasyag king mayap a balita agpang kang San Juan. Ligaya keka, O Ginu. I Jesus ngana karing keyang alagad, "Dakal ku pa buring sabian kekayu, dapot e yu agyung pakitalastasan ngeni. Potang datang ne ing Espiritu ning katutuan, saupan na kayung miras king kabilugan a katutuan. E ya magsalita king sarili na mung kaburian, nune sabian na ita mung keyang dimdam, at magsalita ya kekayu tungkul kareng bage a paintungul. Ya paligayan na ku, anti na ning ing sablang sabian na kekayu, manibatan king kanaku. Ing sablang atyu king Ibpa kanaku, inya pin sinabi ku kekayu, ing sablang sabian na kekayu, manibatan king kanaku." Ing mayap a balita ning Ginu. Kapurian keka, O Kristo. Masanting ya ing aldo a ini, Trinity Sunday. Ne pung kasanting, uling paganakan na kekatamu na high-tech ya ing Apung Ginu. Ali ya mu low-tech. Ne? Ali ya mu puru low-tech. Low-tech ya ing mas balu tamung Apung Ginu. When I say low-tech, buri nang sabian, when you talk about God, simple mu. Saguling atukyan, mayan aintindian, malagwang a-drawing. Halimbawa, mayap a pastul, ing kekayung patulunan. Lawen ye yan, o yan. Andiyan makapiyak ka, pati sinabi ming mayap a pastul, awa. Ano, e? Sacred Heart. O, andiyan makapiyak ka naman, balu me. Divine Mercy. I-imagine ing Divine Mercy. Malagwa ya, le? You can picture it. O ing Santo Niño, natural. Santo Niño, alwa-alwa ya pamalan. Alwa-alwa ya pa nanung klase Santo Niño me maglual ngeni, ne po. At o ing Holy Spirit. At sinabi ing Holy Spirit, nang agad lulub king isip yu, pati-pati. Nandin pa mu, makatutuk na ding ketang camera, kabang lulub kami, pati-pati. E? Buri sabian, Holy Spirit. O potang pisabian ing Ibpa, nanu ing image na ning Ibpa? Matua yang balbasan, e wari? E makanyan? O, makanyan na ring imagery tamu. Low tech. Kasi pota sabian mu rin, sagli aintindian me. Ne po? Ngana ning aldo iti, high tech ya naman ing Apung Ginu. Santisima Trinidad ya. Santisima Trinidad ya. Atlu yang persona king pangaDios na. Nanu kanu? Atlu yang persona king pangaDios na. Paki-drawing mu ne mu, a? Makananu yang lalarawan ing Santisima Trinidad? Ot e ke yata aintindian? Atlung persona king pangaDios na. Ngana pin Jesus king ebanghelyo tamu ngeni, dakal ku pa buring sabian kekayu, dapot e yu pa agyung pakiintindian. Bakit rugu? Ot e tamu aintindian? E naman uling maklak ta buntuk. E naman uling e ta biasang makiramdam. Nune, uling e ngan makwa king amanu at salita ing tungkul king Dios. Words are not enough to define, to describe a God. Alang konkretong larawan, alang konkretong lagyu o amanu ing pwedeng mag-ulma when you talk about God. Ne po? When you talk about God, e ya makwa ngan king drawing ing Apung Ginu. It's always limited. Atin mung ating kulang. Ne po? Metung ya kasing misteryo. Metung yang misteryo, mawaga, mahiwaga. E de agisan kabaldugan ding miyaliwang pamaglarawan, lalu na ding pekasimpli at pekamasala. E ya mu low-tech a pindut-pindutan, high-tech ya namang pagmumulalan ing Apung Ginu. Palak yang mas malawak ing Dios kesa king pamangilala tamu kaya. At tutu ing sinabi nang San Agustin, e wari? Nya pung i San Agustin, this is the typical answer king Trinity. Nya pu kanu miguguna mi San Agustin ning Hippo about his treatise on the Trinity. E na balu makananu neng intindian iti. One time kanu, maglakad ya, paninap na maglakad ya king dalampasigan. At king kayang pamaglakad king dalampasigan, atin yang ikit a metung a anak. Mangulkul ya king dalampasigan. Apansinan ne at lepitan ne kanu San Agustin at kitnan ne, "Nanung gagawan mu?" Ngana. "Mangulkul ku pu." "Ot mangulkul ka, nang gawan mu keng kulkul?" "Ah, kasi pu, buri keng ilipat ing danum ning dagat, keni ing kukulkulan ku." Makananu ita, kalawak na ning dagat, lulan me kyan? O, pakibat ya naman ketang kukutang mu. Intindian me ing Apung Ginu, kalati na ning utak mu para intindian me ing Dios. O, anya sabi ku, e ya mu, igit ya pa ketang pangintindi mu, ing Apung Ginu, lalagpas ya pa karin. Dakal a bage king yatu na e tamu aintindian. Kutnan da ko pu, aintindian yu ngan? O, ita nang panganyambut na nitang balu kung kandidato, balu ku, aintindian, o, minyambut ya. Ne? Nguning, God is mysterious. Yan, eh. E taya kautak ing Apung Ginu. God thinks not the way we think. He has His own mind. He has His own plans. Anya mag-rely tamu kanita. Uling e taya agyung intindian, ipamagyu, ing tungkul king Apung Ginu. Ne pu? Ing Trinidad, ya kanu ing sukad ning misteryu ning Apung Ginu. It is the measurement of God. Misteryoso ya ing metung a bage, e uling e me aintindian. Nune, uling tungkul kaya, e ka kagisanan sabian. Atin mung ating makayama, makawili, at makapagmulalang akikilala king Apung Ginu. Nya, the more you become closer to God, the more you discover something, the more makapagmulala ing adiskubri mu kaya. Bits and pieces of His person. Pero e mu ngan akwa ita, sorry. Kasi nung akwa mu na, e mu ne pagdulapan. Ikwa pu? Nung akwa mu na ing aintindian, yapin na ita, ala na. Pero there's more to God. There's more to God. Ne pu? Ing Dios, Dios yang ibatan ning bie. Dios yang ibatan ning bie, anting Ibpang mabunga. Dios yang magligtas bie, anting Anak a mayagap. Dios yang maglinis bie, anting Espiritung malingap. Anya nga tamu, ligaya king Ibpa, king Anak, at king Espiritu Santo. Ing Santisima Trinidad, tungkul ya king bie maligaya. Bie maligaya, bie malagu, at bie masaya ing laman ning Santisima Trinidad. Ngana pung San Pablo king kekatang kaduang pamamasa, ing ligaya ning Dios, peparas nang Jesus kekatamu. Mahiwaga ya, dakal ya waga, migit ya karing a-drawing tamu, lampas ya king pamaglalawe a kekatang akasanayan. Kaluguran kung kapatad, nung ala na kang akakit ligaya king bie mu, o king bie ning balen, king bie ning yatu, low-tech ya ing Apu mung Ginu. Ulitan ke ita ne. Nung ala na kang akakit ligaya king bie mu, o king bie ning bansa, o ning balen, o king bie ning yatu, ing Apung Ginu mu, low-tech ya mu. Pero, nung e matatda ing ligaya bie mu, ing ligaya king bie mu, maski makabusal ya king alanganin at kapagsubukan, high-tech ya ing Dios mu. Migit ya king kabud aintindian mu mu. Ngana pin pu San Pablo pasibayu king kaduang pamamasa, malyari tamung tumula karing kasakitan tamu. Uling ding kasakitan mamunga lang kapibabatan. Ing kapibabatan mamunga yang tetagan. Ing tetagan magdalang kapanayan, a e mabibigu. Ibat king Dios ing Santisima Trinidad, ligayang makapagmulala ing kekatamu ngeni makayapag. Tara, nga tamung tanggap, ligaya king Ibpa, king Anak, at king Espiritung Banal. Amen. Sasalpantaya ku king Dios, Ibpang mayupayang tutu, linalang king banua't yatu, at kang Jesucristo, Anak nang bugtung a Ginu tamu, pengagli king upaya ning Banal a Espiritu, mibait kang Santa Mariang Birhen, linasa lalam nang upayang Poncio Pilato, mipaku king krus, mete at mikutkut. Tinipa ya karing mete, king katlung aldo sinubli yang mebie. Pepaitas ya banua, makalukluk wanan ning Dios, Ibpang mayupayang tutu. Ibat karin magbalik ya naman keti, ban mukum karing mabie ampon mengamate. Sasalpantaya ku king Banal a Espiritu, king Santa Iglesia Katolika, king pamisamak ding santo, king pangapatawad da ring kasalanan, king pangasubli rang mie ding mete, at king bie alang angga. Amen. Kitmuan king lugud ning kekatang Ibpa, bustan yung ing Banal a Espiritu, nganang manalangin ibat karing kekatang pusu. O banal at mayupaya ming Dios, pakiramdaman mu kami. Ulitan taya pu. O banal a mayupaya ming Dios, pakiramdaman mu kami. O Ibpa ming sablang lugud, ibili mu karing pusu mi ing kapagnasan magdalup, pisan metung at kapayapan karing sabla. Inya ngaming manalangin. O banal at mayupaya ming Dios, pakiramdaman mu kami. O Ibpa ning meto ketawan, papanatilian mung mabie at pasiknangan king balang talasalpantaya ing kapanayan milapit keka, antimo nung makananu kang malapit kekami. Inya ngaming manalangin. O banal a mayupaya ming Dios, pakiramdaman mu kami. O maglalang at magligtas ming Ibpa, pisan metungan mu la ring sablang Kristiano, king kametungan ning meto kasalpantayanan, at king bukud mung dalan ning bie nang Jesus a Anak mu, a kapatad mi. Inya ngaming manalangin. O banal a mayupaya ming Dios, pakiramdaman mu kami. O Ibpa, kakaluguran ding tau, iyangat mu la ring atyu king kaligaligan at sakit. Ibie mu karela ing tetagan manatiling manalig keka, at kapanayan a e milili karela. Inya ngaming manalangin. O banal a mayupaya ming Dios, pakiramdaman mu kami. Ibpa ming kekang Anak, bustan mung ding sablang komunidad Kristiano, munye lang patutu king tapat mung pamaglingap, king kekang katimawan, katuliran at tula. Inya ngaming manalangin. O banal a mayupaya ming Dios, pakiramdaman mu kami. Tanggapan na sana ning Dios ing kapasalamatan tamu ngan, iuli no sana king karian nang maligaya ring kapatad tamung meyangu na bie. Panalangin tala king Ginu. O banal a mayupaya ming Dios, pakiramdaman mu kami. Ngeni agaduan tamu ing sarili tang kapagnasan. O malugud a Ibpa, pakiramdaman mu ing panalangin mi, uling papasyag na niti ing pamakisamak mi keka at karing kapatad mi kang Kristo Jesus a Ginu mi. Amen. Manalangin kayu, kapatad, ban ing kekatamung daun matanggap ya arapan ning Dios, Ibpang mayupayang tutu. Tanggapan na sana ning daun karing gamat mu, king ikapuri at ikaligaya ning keyang lagyu, king kekatamung ikasaplala at ning keyang Santa Iglesia. O Dios a Ginu mi, papagbanalan mu reting ain at kapamilatan da, gawan mu keng ganap a daun keka. Iti aduan mi king lagyu ning Ginung Jesus. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimu. Iyatas yu ring pusu yu. Makayatas no king Ginu. Pasalamatan taya ing Ginu a Dios tamu. Iti karapat-dapat at matulid. Tune pin karapat-dapat at matulid ing pasalamatan da kang parati, at nu man karin, O Ibpa, Dios king alang angga at lubus mayupaya. Masaya ming papasyag ing kekaming kasalpantayanan king misteryo ning kekang kadiosan. Bilalag mu ing keka ligaya, antimo ing ligaya na naman ning Anak mu at ing Banal a Espiritu, atlung personang pante-pante king kamalan, alang pamiyaliwa king ligaya, dapot metung a Ginu, metung a Dios, a kapilan man misamban king alang kapupusan mung ligaya. Uli nita, kambe ding koro ring sablang anghel karin banua, daralit mi ing keka ligaya, layun makiabe kami king alang tuknang dang pamamie kapurian keka, at ngaming kakanta. Banal, banal, banal ya ing Ginu, Dios a mayupaya. Mipnu ya ing banua, mipnu ya ing yatu, king keka ligaya. Osana, Osana, king kakatas-katasan. Osana, Osana, king kakatas-katasan. Nuan, nuan ya ing daratang king lagyu ning Ginu. Nuan, nuan ya ing daratang king lagyu ning Ginu. Osana, Osana, king kakatas-katasan. Osana, Osana, king kakatas-katasan. Tune ka pin banal, O Ginu, sibul na ka ning sablang kabanalan, uli na nita, pagparalampu mi, pabanalan mu la reting ain, kapamilatan ning ambun ning kekang Espiritu, ban para kekami maging katawan at daya na la ning Ginu ming Jesucristo. Inyang mipagtaksilan ya at manyaman king lub nang tinggap ing pamaylasa, kinua ne ing tinape, at kabang pasalamat ya, pirasu ne, at binye ne karing kayang alagad, ngana: Kuanan ye at mangan kayu kaniti, ikayu ngan, iti ing kanakung katawan a midaun para kekayu. Makanyan mu naman kaybat dang minapun, kinua ne ing kalis, at kabang pasalamatan na kang pasibayu, binye ne karing alagad na at ngana: Kuanan ye at minum kayu kaniti, ikayu ngan, uling iti ing kalis ning kanakung daya, ning bayu at alang anggang tipan, a mibubu para kekayu at para karing dakal, para king kapatawaran da ring kasalanan. Daptan yu iti anting kapigaganakan kanaku. Misteryo ning kasalpantayanan. Ing kamat ngening gaganakan mi ing kamatayan at pangasubli nang mie, daraun mi keka, o Ginu, ing tinape ning bie at ing kalis ning kaligtasan. Layun da kang pasalamatan, uling tinuring mu kaming karapat-dapat talakad arapan mu at sumuyu keka. At mapakumbaba ming pagamuan mu king ikaming makirake king katawan at daya nang Kristo, tipunan na kami anting metung ning Espiritu Santo. Ganakan me, O Ginu, ing Santa Iglesia mung makalaganap king mabilug a yatu, ban iganap me king lugud, muna kambe ning kekaming Papa i Francisco, at ning kekaming Obispo i Florentino, at ding sablang pari at diakono. Ganakan mu la naman ding kapatad ming ametudtud na kambe ning kapanayan ning pangasubling mie, at ding sablang meyangu na bie, a menalig king kekang pakalulu. Tanggapan mu sana king masdag mung arapan. Pagamuan mu mi, pakaluluan mu kami ngan, ban maging karapat-dapat kaming karake king bie alang angga, kambe ning Nuan a Birhen Maria, Indu ning Dios, kambe na San Jose, ing mal nang esposo, ring nuan a apostol at ding sablang santo, a mematula keka king kekaban ning panaun, layun purian da ka at paligayan king kapamilatan nang Jesucristong Anak mu. King kapamilatan na at kambe na at kaya, O Dios, Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Espiritu Santo, kekang sablang dangalan at ligaya, mangga man king alang angga. Ngeni manalangin tamu mitmung kapanaligan lugud king Ibpa karing amanung tiru na kekatamu ning Ginu. Ikabus mu kami, O Ginu, king sablang marok, malugud mung pagkalub ing kapayapan king panaun mi, ban king saup ning kekang pakalulu, parati kaming manatiling ligtas king kasalanan, at mipamingwa king sablang kaligaligan, kabang panenayan mi ing nuan a paninasan at panyatang nang Jesucristong kekaming Talapangabus. Uling keka ing kayarian, at ing kayupayan, at ing ligaya, mangga man king alang angga. O Ginung Jesucristo, a sinabi karing kekang apostol, ing kapayapan lalakuan ku kekayu, ing kapayapan ku babie ku kekayu. E mu sana babalikdan ding kekaming kasalanan, nune ing kasalpantayanan ning kekang Iglesia, at agpang king kekang kaburian, mayapan mu ing mika kapayapan at pamisan metung ya. Ika ing mabibie at mag-ari, mangga man king alang angga. Amen. Ing kapayapan ning Ginu manatili ya sana kapilan man kekayu. At keka antimurin. Pakit ta ngeni ing mikakametung tamu king kapayapan. Kapayapan pu kekayu. Nio ing Kordero ning Dios, nio ing milalako king kasalanan ning yatu, nuan la ring mayayaus king apunan ning Kordero. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot igkas me ing amanu mu, kumayap na ku. Katawan nang Kristo. Amen. Kekayu pung kapatad ming atyu king karelang pibale-bale, na e mekatanggap king banal a komunyon, abayan yu ku pung manalangin king dapat ning espiritual a pamakinabang. O Jesus ko, sasalpantayanan ku king atyu ka king kabanal-banalan a sakramento. Kaluguran da ka maygit king sablang bage, at pagnasan ku ing tanggapan da ka. Dapot pauli na ning ngening penandit, e ra ka atanggap king sakramento. Ume ka mu man espiritual kening pusu ku. Kakaulan da ka, balamu mo wari atyu ka karin, at pakisan metung keng lubusan ing sarili ku keka. E mu sana ipaintulut kapilan man ing mikawani ku keka. Amen. Talakad. Manalangin tamu. Ginung Dios, sasamban da ka, metung a Trinidad ding persona, metung a alang anggang Dios. Mananu na sanang ing kasalpantayanan mi at ing sakramentong tinggap mi, pagdalan nong kalusugan ding katawan mi't kaisipan. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Lukluk tamu pu saglit. Kapabaluan pu, muna, keng pung daratang a June 24, pagselebran taya ing kapiestan na ning Sagradong Pusu nang Jesus. Ing pung parokya tamu, mamie ya pu sanang gift certificates atya 300 pesos, kareng kayabe tamu keng parokya a mangailangan saup. Malyari da la pung panyaling pamangan o school supplies, depende keng buri da reng tanggap. Minsan pa pu, kakatuk kami karing pusu yu para donation atya 300 pesos. Pwede la pung dalan king parish office from 9 a.m. to 12 noon at 2 p.m. to 5 p.m. angga keng June 22 para maresibu la. Target tamu pu sana dinalan a recipients. Dakal pung salamat at bendisyunan na katamu ning Sagradong Pusu nang Jesus. Kadua pu, para karing pengaring ating anak meyaring grade 3 at grade 4 ngening school year, nung buri yu la pung makumpil, palista yu pu king parish hall, magumpisa keng June 25, July 2, at July 9. Deting aldo la ngan pung Sabado. Ing oras ning pamipalista, alas 8 anggang alas 10 ning abak. Kailangan do pung dalan deng baptismal certificate. Katlu pu, bukas pu, June 13, pagmasusyan taya ing kapiesta nang San Antonio de Padua. Agkatan da kayu pung simba itang alas 5:30 ning gatpanapun, keti pu king parokya. King lagyu na pu ning parokya ning Mayap a Pastul, ipayabut ku pu ing laus lub a kapasalamatan kang Reverend Father Marvin Sinlao, king pamanimuna na kaniting kapagmasusyan ning solemnidad ning Santisima Trinidad. Dakal pung dakal a salamat. Amen. Talakad tana pu. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. At bendisyunan na kayu ning Dios a mayupayang tutu, ing Ibpa, at ing Anak, at ing Banal a Espiritu. Amen. Ing misa midaun ne, ume na kayu king kapayapan. Salamat king Dios. Magrasyang abak pu kekayu. Magrasyang abak mu naman pu.